Helo, dyma fideo bach cyflym ar sut i lawrlwytho eich delwedd o Canva. Chi'n gallu gweld dwi wedi gwneud tipyn fan hyn. So, beth mae angen i chi gwneud ydy mynd lan i agor fyny beth bynnag i chi eisiau gwneud. Dwi'n mynd i clicio ar hwn fan hyn. So, i chi'n gallu sylwi hwn, mae hwn o'r fideo YouTube fi. Ac beth dwi'n mynd i wneud nawr yw gwasgu download. Nawr, os fi'n symud hwn draw fan hyn, nawr, dyma ble mae'n gweud File Types. Nawr, mae PNG yn file type da i defnyddio ar gyfer y graffeg. Os ych chi sy'n gweithio gyda fe eto, ond os chi'n safio fe fel JPEG, mae e'n mynd i fod yn llai o faint ac wedyn mae e'n mynd i cymryd llai o lle ar eich cyfrifiadur. Hefyd, gallwch chi gwneud yr ansawdd yn llai os chi isie, ond bydd rhaid chi talu am y gwasanaeth yna. So, dyma ni. Dyma ffordd chi'n gwneud e, JPEG. Wedyn, chi'n gallu gweld, mae nifer o tudalennau gyda fi fan hyn. Mae angen chi dewis y tudalen chi eisiau lawrlwytho, gwasgu done, a wedyn gwasgu download. Nawr, ar y cyfrifiadur fi fan hyn, amser mae fe'n cael ei lawrlwytho, mae e'n mynd i, chi'n gallu gweld, mae fe fel lawr fyna, mae e'n mynd i downloads fi. So wedyn fi'n gallu agor hwn lan o downloads. I chi falle, bydd e'n mynd i My Documents, a byddwch chi'n gallu gweld e wedyn yn My Documents. So bydd angen chi chwilio amdano beth bynnag chi'n mynd i enwi fe fyna. Ac i enwi fe, yn hyn eto. So, nawr os ni eisiau lawrlwytho hwn fan hyn, byddwn ni'n mynd i download, ac wedyn fydden ni'n dewis y fformat, dewis y tudalen dwi eisiau, gwasgu done, a wedyn gwasgu download. Mae e mor hawdd yna. OK, so, chi'n gweld, mae hwnna'n creu un, hwnna'n just yn creu. So, fel y mae e. Fel i chi lawrlwytho yr fideos neu well ni o Canva.